Eugen, Jezus Maria! Jörg! Ja! Ależ ty Basilio! Ja wiem, halo, was ist mir. Ale to ja powiem, Eugen, ja cię teraz, Jörg! Pierunie, ja cię... O, Entschuldigung, das ist mein... To jest mój kolega Andreas aus Frankfurt. Tak, Eugen, kolega ze szkolnych lat, Eugen, ja. Jörg. Jerzy po polsku. Jerzy. Jerzy, Jörg. Po śląsku Jörg. I słuchaj, tu ja tak teraz jak wjechał tu, to ja pamiętam, tu była gruszka. Była gruszka, była. Była gruszka i co coś już żeś No co, no trzeba było siąść, staro było. Was ist das Gruszka? Gruszka, das ist ein Baum, Birnbaum. Ja. Ale ty dum. To była niuki to były, wiesz? A niuki tak nie rozumiem. Maria, masz dum elegancki, ci tu fajnie, się mieszkasz tu. No, trzeba było wybudować, ta stara buda się nie waliła, widzisz. Ze starej chałupy nawet dziwię, że tam są jeszcze. Aha, garaż może, ty, słuchaj, jedna rzecz. Ja słyszał, w Polsce kradną auta. Nie mógłbyś to tak, to auto mi do garażu dać. Andreas. Nie ma sprawy. Ja, sicher. To wyjedź tym twoim posłuchu tam za chałupa. Za taką masz normalnie, taki szczupły jak żeś jego nie był, taki jest. Troszeczkę czysto, No to nie? tak troszkę. Das ist Leben.